Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, burada bir squishy var. Bakın. Hop. Bunun videosunu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz kanalımızda. Evet arkadaşlar, bu kağıtlar ne diyeceksiniz? Bu kağıtlardan ben squishy yapmaya çalışacağım. Yurt dışında gerçekten çok popüler ve aşırı derecede herkes yapıyorlar ve ben de dedim ben de deneyim yapmaya, nasıl olacak acaba? Bunların çıktılarını ben cips yapmak istiyorum. Çıktılarını çıkarttım. Bunları şimdi ne yapacağım? Bakın, bir tanesini böyle bantladım. Bunları böyle birleştirip tamamen ikisini böyle karşılıklı böyle yapıştırıp çift taraflı yapacağım. Tamamen sonra bir kısmını açık bırakacağım. Devamını göstereceğim yani arkadaşlar. Şimdi ben de deneyeceğim yapmaya. Yani hiç üzülmeyin siz de. Siz de evde yapabilirsiniz. Türkiye'de yok diyorsunuz, yorumlarda görüyorum. Çok istiyoruz biz de diyorsunuz. Ama böyle bir yöntem gördüm. Yurt dışında yapıyorlar. Siz de evde deneyebilirsiniz. Çok kolay. Hatta içini neyle dolduracağımı gördüğünüz zaman şaşıracaksınız arkadaşlar. Ben de çünkü izlediği zaman gerçekten çok şaşırdım. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ben bunları böyle bantlayıp hemen geliyorum. Uzun sürmesin diye kendim böyle bantı alacağım. Böyle bir şeffaf bir bant. Böyle tamamen ikisini yapıştıracağım ve hazır şekilde bir geri geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bunu şimdi yapıştırdım. Böyle bantladım her tarafını, bakın. Hiçbir kısmını bırakmadım. Sadece şurada ufacık bir bölme bıraktım. Oradan da şimdi dolduracağım. Ama neyle dolduracağım biliyor musunuz arkadaşlar? Doldurmadan önce hala kanalımıza abone değil misiniz? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoma like atmayı unutmayın beğendiyseniz. Şimdi bakın. Şimdi böyle parça parça kesiyorum ve bir deneme yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım. Bakın böyle parçalar. Şimdi evet ve bakın arkadaşlar, wow, harika. Bunları kesmek çok zevkliydi. Bu arada bu squishy kendiniz evde çok kolayca yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bunları bunun içine hepsini dolduruyoruz. Ve en sonunda bunu da kapatacağız. Acaba çok mu küçük bıraktım bu bölmeyi? Biraz açsam mı? Böyle sabaha kadar dolduramam ben. Sanırım birazcık açmam gerekiyor. Kenarından kamerayı deviriyorum. Kenarından bir kısmını hemen açıyorum. Çünkü biraz bayağı bir zor oldu doldurmaya. Buradan açalım ve hemen bunları dolduralım. Biraz böyle kamerayı da yapalım. Bakın arkadaşlar, tam bir poşeti böyle kestim. Bir poşeti tamamını herhalde bunun içine girecek. Az gelirse bir tane daha keseceğim. Az gelebilir de. Gerçekten bu yapımı o kadar popüler yurt dışında. Türkiye'de ben daha görmedim. Siz gördüyseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bazen görmemiş oluyorum. Sanırım bir poşet yeterli oldu. Ve fena olmadı. Bunu hemen doldurup son halini gösteriyorum. Evet, yapıştırdım. İçini doldurdum. Tam 2 tane poşet içine girdi. Bayağı bir. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Deneme yapıyor muyuz? Hadi bakalım.
Evet. Tam squishy gibi de olmasa ama bakın kalkınma oluyor. Evet. Aynen. Bakın. Toparlayıp yerine geliyor. Hop. Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten sevimli bir şey oldu. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz kendiniz evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz ve değişik kendin yap videolarını gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına lütfen yazın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.